YouTube, giya mazé híin hoó de ki bout dilla zaga asé ya. Facebook, to baade asé ar uggwá ki hoó de. YouTube hom de. Eçé channel banaibo, bóinain loi aré. Buijjó né, uggwá bóinain Arkanor mazé, ziín niki giya bani accíl, somaz bani accíl, hé ottór mazé honó uggwá bóin loi aré zodi se honikor ijjote kélaiyé de óile, honike héndilla zodi se foto gaira loi kélaiyé de óile foijjonto híyanor daiya loiyé de asé. Ehón híin hondi loi giyé goi, añára Arkan sári félaiyé de. Baade asé, zatte zai mone hoó, zatte zai mone hoó, TikTok maille mar, Facebook maille mar, tui mone hoile uçé giya goi, híin ki hoó de, kúci goittó zagói, zeçé zaibi zagói. Baf mattú honó hotá nái, ziyótte zai mone hoó zagói de. Etolla hoiddé híin gom óibo né, híin gom táibo né. Musolman nam di roiyé, montor ham gorédde bekkún bedini ókkolor ham. Ehón maiyafuain fálana zíwa sai faittá mane héngua óitto Arkanor mazé. Ya híin hoó no foré, ya TikTok, Facebook ot dekíba, YouTube ot. Sára bainna bainna, ei dukkulun, bekkún foto, bekkún foto. Etolla hoiddé híin ar saá forer né. Gorédde musolman, musolman buli nam di roiyé ham gorédde kiyór ham, bedinir ham. Toi híin musolman aró boni faribó né? Híin aró hoóñtte tar baade Arkan híanoré hári loi, baade asé agor dóil somaz bani, héndilla gorí faribó de kucíc hían gorér na? Kucíc hían goittó, híin gola feli faittó de. Ya kucíc gorédde híinoré foijjonto fúrai felibálla kucíc gorédde. Hé thaimor mazé itará kiristan no ói ar ki óibo? Onora báfi sóna. Bái, onora hoódde híin job ham gorér, kuruta aner, íba loi hoósilar, baade íba loi nuaz foille óibo né, hoódde no niki hían óide hotá ari? Óide hotá ari hían. Zi duwá tinná uçé lamai diyé, niyalai diyé, híin job mazé. Híin job kiristan ókkole baade dhoilla bodhilla kúci gorér, oinno zagat loi zai, loi zai. Baade asé hínti zibá niki elondar mikká, matá mikká, óiye híinoré Keneda loi zargói, Amerika loi zargói, Uttá loi zargói, Ostréliya loi zargói. Kiyólla híinoré bedini bana félaibolla. Are afsus, báfo goi na. Toi híin kengóri ar musolman boni aibó ati? Aññí tuñí húdda kengóri fariyum soóna. Añára de tuáñr hotá hoiyé bane. Buzí faijjó na? Arkanot táite hondilla accílam. Giya bani táite, somaz bani accílam dottót. Ehón hondilla solir. Nize nize báfi sailé foijjonto buzí fari de ki, añárattú imanor komzur hoddúr ói giyé de yián. Etolla hoiddé añára Ruáingga maa boin ókkolor, musolman Ruáingga zati ókkol Arkanot zedún asé, edúnor hál haliyot sailé híin bútore bútore nam asé de musolman, Ruáingga zati, monta ham gorédde bekkún bedini ham. Bútore sailé tuáñra goli goli soóna, zikká zai ikká soóna. Faiba incállah. Assalamu alaikum. Añára honó mati faridde, báfa sinta gorí faridde. Añára honó ki gorí no farir, hénkella gorór, hénkella añára ruki no farir. Ruki faridde híin dhoóñr dhoóñr moóic ói giyé, híin komontar boni giyé. Ruki faridde híin, íba moloi ók, íba mastor ók. Buijjó né? Ziíne ruki faribó híin giya jomat, óunor fatit goli giyé. Kidnap fatit, kotol fatit. Zobanato no faiyúm de kiyólla? Aibó de muúmikká zobana ibár mazé yó no faiyúm de kiyólla, híanor maáni asé. Ibár átot mazé zodi añára zodi Arkanor zobin zodi bekkúne tuai zodi zane dile, héndilla gorí zodi nizor zobin nize zodi aza-azi no loidde óile, kiyólla ibár átot loi no fari de hén óile ar uggúa zodi uçíbo hén hoódde óile hárgis kiyamotor maçor mazé ói no faribó. Kiyólla hoi faro né? Híba óito no dibó de, ibár dóilla óito no dibó de. Ruáingga, añára Ruáingga zatittí hían buzá foredde. Ibár átot zodi aza-azi loiyaré zodi añára decót tifi faridde óile, dec faidde óile, zobinor mazé nizor hókumot nize gorí faridde óile, Arkan Ruáingga Salvation Armyr átot mazé Allar hókum loiyaré, buijjó né? Loi faridde óile, hétunor mazé híba híba duniyait tákile, hétunor mazé híbar dóilla Arkan Ruáingga Salvation Army uçíbo de. Mor fura Ruáingga zatittí iín buzá foribó. Zate zat kiáñra gas. Ze kuñror les behá, suat bóille behá. Buijjó né, maa baf zikká, fuain híkka hén hoiyé dé, é héndilla mesal. Zodi ibár átot ki hoiyé dé, zodi ibár átot mazé azadi loi no farí dé óile Ruáingga zatittú Arkan buli hoi ar nam dóra no foribó. Buijjó né báiyain? Híba tágiyaré zodi azadi loi farí dé óile, híbar cíkkita loiyaré, híbar nezam loi, híbar torika loi, híbar trinnin loi, híbar boiyan loiyaré, fuain uçíbo dé hín Arkan Ruáingga Salvation Army, te tunó boribó dé Dec TV táibo dé. Hotá buijjó né? Ibá zodi Allar hókum no ók, ibá zodi Arkanor zobinot zodi TV tái no faré dé, TV rakí no fari dé, hé no dóile. Onorá buzíbar kucíc goijjó. Hargis muúmikká thaimor mazé Arkan Ruáingga Salvation Army dóilla tonzim ar no uçíbo, banaiyó no faribá, tuliyó no faribá. Namó dóra no foribó. Étolla Ruáingga zatittú kucíc kiyólla gorá foredde, Arkan Ruáingga Salvation Armyr mazé Allar hókum loiyaré bekkúne Allar uore sáda dile ekin goríyaré, íbaré sáñt di modot gorí, híbar átot mazé, hátot mazé akka, íbar átot mazé zobin hásil ófan, zobin azadi faifán. Toi baade fura Ruáingga zate Arkan Ruáingga Salvation Armyr nezam híba hétunor mazé cíki faribó, zani faribó, torika loi faribó. Kiyólla híbar dháke zaibou de hétolla, híbar loi ham goríbou de hétolla, híbar loi zaiyaré zobinor mazé fúañti gúm zaibou de hétolla. Yá zodi híbar átot zodi ói no farí de héen hoilé, ar uggúa zodi no, Arkan Ruáingga Salvation Armyr ttin aró barí kuçer héen hoódde óile, hargis zibonor mazé kiyamotor maçot ói no fare. No bonibó, óito bointo no dibó de. Bonileyó bointo no dibó de. No dibó de hon tará, no dibó de hone, híin onorá zano. Híin ódde nizor bútore asé Mog zati hodún. Hotá buijjó né? Sára zibon bór Ruáingga besára hallot zoriya óiye, Ruáingga dukkót haz zoriya óiye, Ruáingga jenosaid haz zoriya háiye, Ruáinggattú dec bidecót haz zoriya ówa fore, Ruáinggar bútore mucékkel bekkín asé híin. Mor báiyain, buijjó né? No sáçai baade yó hodún dec eri diyaré Bangladecór mazé sóbil háibolla zibon bór yar age aiyó de asé. Ziín 9 Októboror mazé jenosaid háiye de híba no. Yar agottú hodún eéñte eéñte manúic dái no aiyé. Bangladec zobinor mazé dhail háibolla, sóbil háibolla, neçi neçi háibolla hodún manúic no aiyé. Iínor zoriya yó dóri faribá, baade saade dhoilla bodhoilla, baade saade endilla hodún tonzim uggúa boni accíl diya, híinor zoriya yó dóri faribá, dece bidece dec loiyum buli hoiyaré koumor uottú dhoóñr kualadde, iínor zoriya yó dóri faribá. Hotá buijjó né? Ruáinggare golti hone goijjé de hoó faro né, bekkúne ine goijjé de. Ruáinggar golti tará elómdar óile, tará zanoiya óile, átiyar dóijjo óile, Ruáinggar golti hontú aibó de, kiyólla goríbou de, híin Ruáinggattú taráttu buzí fara foittó, zani fara foittó. Híin honó zanoiya yó no, buzóiya yó no, goróiya yó no. Dónco goróiya híin, buijjó né? Hétolla kuaror dónco tuli aiccé de. Hotá buijjó né? Bangala giya, Bormaiye añáráre Bangali, Bangali kiyólla goré de? Sún, sún, Bangladecór mazé zulúm no hái baade yó Bangladec zobinot hodún neçi neçi decór bútore duk gorí bát háito mone no hoó de, decór bútore duk gorí bát háito no, Bangladecór mazé neçi neçi sóbil háibolla hodún agottú manúic aigiyé goi. Hotá buijjó né? E zar zobinor mazé te giyé goi de, híin kiyólla hoó de, Bormaiye híinolla hoó de. Tará Bangali de hétolla Bangladecót giyé goi de. Hén hoó de, buijjó né? Híin koum rasta hone gorí diyé, nizor koume gorí diyé. Hotá buijjó né báiyain? Rasta hone goijjé, nizor koume goijjé. Añára fura Ruáingga zatittú iín buzá foribó. Hétolla hoóidde nizottú zat, Ruáingga zat kuwalaiti, asóli kuwalaiti, nokoli kuwalaiti, Arkan Ruáingga Salvation Army zibá asóli asé, ibár maatahát óiyaré zodi añára fura Ruáingga zatiye ham no gorí de óile, honó din añára Ruáingga zat buli hoiyaré duniyaittú háñti táiyum boi. Hotá buijjó né báiyain? Azazi aá foribó, ibár átor mazé ibá akéri fáisala Allaye diyé de fura Ruáingga zatoré, cópponot dehár, gúmot dehár, kiyalot dehár, fottónot dehár, mani, háiye torikar mazé Ruáinggare Allaye sarimikká dehár. Ibá akéri fáisala de, ibá akéri tonzim de, ibá akéri ibár átor mazé, noóile Arkan faa foribó, noóile dónco ówa foribó de híyan Allaye deháiye de, lekin mouka honnán diyé, Ruáinggar átor mazé dec aibólla mouka yían Allaye diyé, Allaye dehái de Ruáingga zatiré. Tonzim íbaré tifa raikké, tonzim íbaré zetóto fáñs goré, zetóto kamiyabir dórotor mazé Allaye loi zadde, Ruáingga zatiyó zani faijjé, bekkúne zani faijjé. Íbar átor mazé azazi aibó de híyan Ruáinggattún dilor mazé óigiyé goi. Hétolla Ruáingga zatittú ham yían borabor gorí, gorí za foredde. Etolla báiyain híbaré tifai raká foredde, híbar átor mazé Arkan azadi luwa foredde. Muúmikká thaim aibó de íba guzori giyói de, indi giyé goi, hín de fúrai giyói. Muúmikká thaim aibó de híbar mazé, ibár átot azadi loi nofaridde óile, añáráre ar Arkan Rohingya Salvation Armyr dóilla koum uggúa uçítoyó nodibó, boniyó nofaribó, bontoyó nodibó. Kiyólla? Manúic duniya agaura sára ar ói giyé goi. Hotá buzí faijjó né báiyain? Decóttu manúic lori giyé goi. Decór mazé manúic, hoówa manúic asé, híino fúrai zaiboi. Hotá buijjó né? Sodor bodor gorár mazé. Hétolla hoóidde, ibá táki de azadi garanti Rohingyattu luwa foribó. Mor báiyain, buijjó né? Ibár átor mazé azadi Rohingyattu luwa foribó. Arkan Rohingya Salvation Armyr usíla loiyaré, Allar modot loiyaré azadi yíanot uwá foribó ibár átor mazé. Buijjó né? Ibár átottú no faron hoilé fúrai giyói goi de yían buzíba. Mor zati báiyain ókkol. Buijjó né? Ibá Allaye dahái diyé de, Rohingya zatiyeré yó Allaye sudda dahái diyé. Ibár átor mazé azadi dibo de híyan. Tuáñra modot goró, tuáñra ibáre sóbut goró, Arkan Rohingya Salvation Army bono. Sóiyi sáte. Ibáre kamiyator dorot loizaiyóre dahádde, Allaye dahádde yían ki azadi dibo de hétolla yían dahádde Allaye. Buijjó né báiyain? Onora, híbar ore sóiyi asé de tolla, híbar sóiyi asé de tolla, híbar sóiyi tom ninne tolla. Cirik Allalla boinne de, nizor koumolla boinne de, decólla boinne de, maa boinor bodololla boinne de, yían Allaye becók zane de hétolla híbare kamiyabir dorot loizaiyóre dahádde. Buijjó né?